Tadi gue mimpin siapa ya? Kok kayak nyata banget? Hai, kenalin. Nama gue Roy. Gue punya cara sendiri untuk menikmati dunia. Iya, dengan mengabadikan momen yang belum tentu bisa diulang menggunakan kamera kesayangan gue. Maka dari itu, kamera ini gak akan pernah lepas setiap gue melangkah kemanapun. Gue punya sahabat, namanya Bram. Dia tuh cowok keren dan hidupnya cuma fokus di depan komputer. Tapi kisah ini bukan tentang gue dan Bram, tapi tentang takdir perjumpaan dari sebuah mimpi. Bram. Pakai headset deh. Ya elah. Woi, Bram. Ngapain sih lu ganggu gue? Lagi main nih. Nape? Bram. Gue mau nanya, cuy. Lu pernah enggak sih mimpin orang yang enggak pernah ketemu sebelumnya? Ya enggak pernah, kan lu tau sendiri. Hidup gue di depan komputer. Ya mimpi gue enggak jauh-jauh dari komputer. Cuy, pengen cerita gue, cuy. Gue habis mimpin cewek. Gue enggak kenal dia siapa. Tapi setiap kali dia muncul di mimpi gue, hati gue terasa adem. Jantung gue deg-degan, gue gak bisa berhenti senyum. Gue masih ingat banget tuh rambut hitamnya. Gue gak tahu dia siapa, tapi kayaknya dia spesial, cuy. Gue gak salah denger, ya lu cuek sama cewek. Terus sekarang lu peduli sama cewek, cuma karena mimpi. Tapi kan ya udahlah, gue mau hunting fotonya lah. Aneh. Ya kalau gak aneh sih, namanya bukan nih, Roy. Hai. Halo. Nama kamu Lisa ya? Kamu Roy. Kamu bartender kan? Dan kamu fotografer. Kamu punya mimpi untuk bawa orang tua ke India? Kamu tahu semuanya. Jangan-jangan kita punya mimpi yang sama. Lucu ya? Aneh. Mimpi dan pertemuan yang aneh. Banyak orang yang menyebut bunga tidur hanya sebuah ilusi yang tidak tahu kebenarannya. Namun bagi kami, kepingan pertemuan ini telah dibentuk oleh sebuah mimpi yang tidak pernah kami bayangkan. Apa ini yang dinamakan takdir? Kau sempat tanya, merangkum rasa yang kini ada. Terbang bersamaku, bila kau mau, genggamlah hatiku. Meski tak sempurna, separuh sayangku mengikut bintang memeluku. Satu kesempatan merangkum rasa yang kini ada. Oh.
Jangan bersama aku, ya kau mau genggamlah hatiku. Meski tak sempurna, separuh sayapku.